Morning teenager ndakulandirani macheza a sabata ino ndiye monga mwa mwambo wathu ine chakumwa chimenechi inunso gwirani chanu ndachigwira lero chakumwa ndiye tentikeze tsono nkhani yoyamba ikhala ina ndi dziko la Niger mwaidziwa Niger ali around maiko ngati achina Burkina Faso, Niger, Mali one oti anali under France kwa zaka zambiri nthawi ya colonialism ndiso amayankhula French chifukwa choti anali under France. Maiko amene agalukira France nkupezeka kuti athamangisa ma French kunena kuti afuna azizilamulira okha. Magulu achina Traoré maiko ake around amene weti apezeka kuti asaina deal ndi Russia, deal yake yokumba ma minerals kunena kuti Russia izikakumba ma minerals ku Niger. The ma minerals ene amene akuafuna ndi uranium. Ndi mukuziwa kale zomwe amapangira ndi uranium apangira zinthu zosiyana kuphatikiza zida ndi awo imene ndikhali yathu yoyamba kunena kuti dziko la Niger yasaina deal ndi dziko la Russia kuti azikakumba ma minerals yawo. Tsono kumbali ya true crime ku South Africa kudera la Mpumalanga akuti msikana wina dzina lake Nompumelelo Ngumeni amakhala ndi chibwenzi chake. Nompumelelo wa zaka 22 akhala ndi chibwenzi chake, anali ndi mwana kapena ali ndi mwana wa zaka ziwiri. Iye ndi chibwenzi chakecho kunabwera cousin wake wapamunayo kaya mazacheza anthu ndi anayambana. Nompumelelo ndi mamunayo ndi ati mamunayo wakatenga Petro kumuthira Nompumelelo nkumukankhira mu chipinda. Sister wake uja kati cousin wake ena akuti sister wake ena akuti cousin wake akuti kuthamanga kuti akaletsetse. Ndi chifukwa amaletsetsa ati wangomugwira ndi yemwe kunkankhira mulumumo kwakoleza moto ndikukiya chiseko nkwasiya kuti apse ndi mbali wake yemweyo kanamba na chani. Ndi anthu anakwanitsa kuzimisa moto kwatulusa azimayi awiri koma kuti avulala kwambiri moti olamayi ake a Nompumelelo akunena kuti sakukhulupirira kuti mwana wawo achira kuti adzukapo. Ndi chifukwa choti onse avulala kwambiri sakuyankhula panopo, palibe amene akudziwa kuti chinachitika chenicheni ndi chani kuti zifike pamenepo. Akakhala mamunayo sakumutchula dzina koma ammanga panopo angodikira kunena kuti mwina wina adzidzimuka ayankhula pa azimayi awiriwo koma pakali pano palibe amene wadzidzimuka. Zoopsa kunena kuti mwaziza kuti anthu pena pake timazaopsa kunena kuti kukwiya kwake kwa mtondo wanji munthu mpaka na kumukoleza moto mayi wa mwana wako wa zaka ziwiri, mwana wa zaka ziwiri imagine koma imeneyo ndi nkhani yomwe ikuchitika ku South Africa. Ndeno izi zimangofuna kunena apo ku Malawi konko kunena kuti akuti bambo wina dzina lake Shannon Munthali akuti anatenga galimoto yake anayendesa kupita ukayima pa shopu, anatuluka galimoto muja nikuyenda pansi kupita pa bridge kukapeza kuti anadumpha kuziponyera mu Muchire River. I think ndi Muchire River. Anapeza kuti asowa sana wapezeso anthu anawaona ndithu kuti asiya galimoto ayenda kupita kukaziponya mu mtsinje. Zomvetsa chisoni komanso zowawa kwambiri kwa osiyidwa komanso you start to think kuti munthu chimamuchitikira nchani moyo mwake kuti afike point imeneyo kunena kuti depression ndi chinthu choopsa kwambiri komanso titi ma mental health issues kuti sometimes kungofunika kuti kaya tingati kuti tizitana cheki zina ndizovuta nanga si munthu sudziwa kunena kuti chimachitika chenicheni ndi chani koma inali nkhani yoti inakhudza kwambiri. Zomvetsa chisoni kwambiri kuti munthu kufika point yopanga chiganizo chimene chocho ndikupita kukadumpha madzi choncho. Zoopsa kwambiri zomvetsa especially kwa otsalawo zoti adziti chachitika nchani anthu amalemba zifukwa zosiyana kuti yayi chifukwa choti anali ndi ngongole za betting izo zonse ndikudziwa ngati zili zoona palibe umboni onena kuti chifukwa chake ndi chimene chocho koma ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti zinthu ngati zimenezo zatani
zapangika. Nde munkhani zina, the next nkhani ndi ku Saudi Arabia pa 30 July anthu anakwera chi roller coaster ride. Ichichi zimakhala zosiyana-siyana zima roller coaster ride. Ine ndinachikwerapo china chake changati hamala kanali koyamba ndipo kotsiriza sinsabwerezanso. Nde anthu awawa anakwera ichi makhala ngati kunjoya eti ndimo mathamanga chana amaletsa anthu oti ali ndi BP, anthu oti ndi odwala. Nde anthu amanjoya apo chonche malipira basi makhala maminutes ochepa. Nde ichi chapezeka kuti chachokera mmwamba. Palibe amene wafa koma kuti anthu between 27 to 30 avulala kwambiri. Komanso zina zomwe zikuchitika pa dziko lapansi ndi izi. Nde dziko la Angola kwavuta kwambiri ku Luanda, capital city yawo. Kuli ziwawa zosaneneka. And ziwawa zozayamba chifukwa choti boma linachita decide kuti likweze mafuta by 33%. Nde anthu ndokwiya kwambiri. Anayamba ndi akutoyendesa mataxi, I guess mwina oyendesa ma minibus chani, kunena kuti akupanga ngati mademo. Iwo anangopanga mademo pang'ono koma peza kuti gulu linalowerera zonse ndikusokonekera, kuchita go out of hand. Anthu kuyamba kuphwanya mashopu, kuphwanya zinthu mangoba katundu. Nde awononga kwambiri pakana polisi anapita kuyamba kumaombera apeza kuti apha anthu 22 pamene anthu 200 avulala kwambiri ali mzipatala, anthu 1200 amangidwa. Nde kuli chisokonezo kwambiri mdzikomo, ndipo awononga zinthu kwambiri kuti zizamangidweso zizakhala kuti pazavuta chifukwa choti zinthu zambiri zawonongeka. Koma kukadali mpungwepungwe sizikudziwika kuti zitha bwanji. Iyo nde update chabe ya ku Luanda mdziko la Angola. Nde mu 1995 ku USA bambo uyu MacArthur Wheeler anatengana ndi anzake kupita kukaba kwachita rob bank. Nde mene anapita sana vale mamaski yayi. Nanga sinthawi zambiri anthu akamapanga zimenezo amazitchinga nkhope, amavala mamaski, atenga zida zawo kulowa mpanki mucha kuopseza kubandala kumapita. Nde zimavuta kuagwira kwake. Koma MacArthur anapeza kuti anangolowa ndi anzakewo kumachita kuyang'ana kamera kumasekerera atanyamula mifuti. Anabandalama banki yoyamba nkupitaso banki ina ku Pittsburgh. Atachoka kumeneko anathawa. Anthu osewa atatu anagwidwa tsiku lomwelo. Ndi apolisi amadabwera anthu asana vale mamaski wayi kumachita kuisekerera kamera. Pamene anazindikira adamva atawauza wina mmodzi wa atatuwo kunena kuti yayi MacArthur anatiuza kuti anamva kunena kuti ukazipaka lemon juice ma CCTV kamera samakuona ayi. Nde onse mene amapita anadzithira kudzola lemon juice akunena kuti CCTV siona, munthu umakhala invisible simakuona. Nkona ankachita kuyang'ana CCTV kumaisekerera. Nde MacArthur anamangidwa zaka 24 mprison. Anzake wanalandira zilango zosiyana-siyana, wina zaka 5 wina 15. Iyo nde ya MacArthur Wheeler. Kupanda nzeru kwa MacArthur kunadodometsa ma psychologist mpaka anampanga study. Conclusion ya study yawo inali iyi. Nkhani zina, Uncle Two-Face kayatiti Two-Baba ku Nigeria amukwatira mkazi wawo watsopano wachilendo ucha Natasha pakumveka phekesera kuti ndi odwala ndi kale. Nde maziwa anthu dziko ndilovuta ili kunena kuti anthu anakwiya anayankhula zambiri kapena titi nayankhula zambiri koma akupitirira kumukwatirabe mayi ucha. Penanso mwinanso anthu enanso kuti amayankhula nawo zambiriwo apita nawonso kumakataniso kumakaluluta nawo. Nde dziko lapansi limenelo kwina kuti ngoti congratulations nangati nena kuti chani bola ngati ani Libya ali bwinobwino. Koma iyo ndi update chabe ya Uncle Two-Baba akupita akubereka mwana wachi namba 8 kaya zimayonka ngati. Amenepo ndidafika pamapeto pa macheza athu a tsiku la lero. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri.